Le lièvre et la tortue. Il était une fois, dans une forêt verdoyante, baignée par le soleil, un lièvre nommé Léo. Léo était rapide comme l'éclair, et il le savait bien. Chaque jour, il sautillait de branche en branche, courant plus vite que le vent. Les autres animaux l'admiraient, mais aussi le trouvaient un peu trop fier. Un matin, alors que les oiseaux chantaient et que les papillons volaient doucement, Léo se tenait au milieu d'une clairière où les animaux s'étaient rassemblés. Il regardait la tortue, appelée Tessa, qui avançait lentement, posant une patte après l'autre avec patience et détermination. Léo éclata de rire en voyant la tortue faire ses petits pas. « Oh, Tessa, tu es si lente que même les escargots doivent te dépasser. Comment peux-tu espérer aller vite avec une carapace sur le dos ?» Tessa releva la tête calmement et répondit d'une voix douce mais ferme. « Peut-être que je suis lente, Léo, mais je vais au bout de mes chemins sans jamais m'arrêter. » « Et toi, tu penses que la vitesse suffit toujours ?» Les animaux dans la clairière murmurèrent, intrigués par cette conversation. Le renard, la chouette et même le vieux blaireau se penchèrent pour écouter. Le lièvre, sentant qu'on le défiait, releva la tête avec un sourire moqueur. « Si tu crois pouvoir me battre, alors faisons une course. » Une course à travers toute la clairière. Que le plus rapide gagne et que les animaux voient qui méritent vraiment leur admiration. Tessa, sans hésiter, accepta. « Très bien, Léo. Une course, alors. Je ne suis peut-être pas la plus rapide, mais je ne recule jamais devant un défi. » Les animaux applaudirent et commencèrent à discuter du jour où la course aurait lieu. Le corbeau proposa de fixer le départ près du grand chêne et la fin au bord de la rivière scintillante. Le lièvre sauta de joie, sûr de sa victoire. Vous verrez, ce sera un jeu d'enfant. Tessa n'a aucune chance contre moi. Mais la tortue, tout en avançant tranquillement, pensa en elle-même. Ce n'est pas la vitesse qui compte, mais la constance et le courage. Je montrerai à tous que même le plus lent peut gagner avec patience. Ainsi, la forêt se remplit d'excitation et d'attente. Tous les animaux parlaient déjà de cette course qui promettait d'être mémorable. Le grand jour arriva enfin dans la forêt. Dès le lever du soleil, les animaux commencèrent à se rassembler autour du vieux chêne, point de départ de la course. Les feuilles scintillaient sous la lumière dorée et une brise légère faisait danser les herbes hautes. Léo le lièvre sautillait d'excitation, ses pattes prêtes à bondir à tout instant. Il regarda autour de lui, apercevant Tessa la tortue, qui avançait calmement vers la ligne de départ. Elle ne semblait pas du tout nerveuse. « Prête, Tessa ?» lança Léo en riant, comme s'il s'adressait à un enfant. « Prête à perdre ?» Tessa sourit doucement. « Je suis prête, Léo, et plus déterminée que jamais. » Le corbeau, perché sur une branche haute, prit la parole d'une voix claire. « À vos marques, prêts, partez !» Dans un éclair, Léo s'élança, ses longues pattes poussant le sol avec force. Il courait si vite que les feuilles volaient autour de lui et son souffle saccadé se perdait dans le vent. Pendant ce temps, Tessa posa sa patte avant avec soin, puis l'autre, avançant lentement mais sûrement. Elle ne regarda pas derrière elle. Elle ne pensait qu'à un pas après l'autre, sans précipitation. Les animaux qui regardèrent la course retinrent leur souffle. Certains étaient sûrs que Léo allait gagner facilement,
tandis que d'autres étaient intrigués par la patience de Tessa. Au bout d'un moment, Léo décida qu'il était largement en avance. « Cette tortue n'est qu'une lenteur », pensa-t-il avec un sourire moqueur. « Je vais prendre une petite pause, juste sous ce grand chêne. » Il s'arrêta alors sous un arbre, posa ses pattes et s'allongea sur l'herbe douce. Le soleil chauffait agréablement son pelage et une douce brise caressait ses oreilles. « Un petit somme ne peut pas faire de mal, » se dit-il en fermant les yeux. « Je suis tellement en avance que je peux me reposer un peu. » Pendant ce temps, Tessa continuait son chemin. Pas à pas, elle avançait sans faiblir. Les cailloux sous ses pieds, les feuilles qui frôlèrent sa carapace, tout cela ne la distrayait pas. Elle pensait, peu importe la vitesse, ce qui compte c'est d'aller jusqu'au bout. Même si je suis lente, je peux gagner en ne m'arrêtant jamais. Les minutes passèrent et les animaux commencèrent à murmurer entre eux. « Regardez, la tortue avance toujours », dit la chouette. « Je n'aurais jamais cru ça possible », ajouta le renard. Mais personne ne voulait réveiller Léo. Il savait haut qu'il était fort, mais peut-être trop sûr de lui. La clairière se remplit d'un silence curieux. Qui allait vraiment gagner cette course? Léo, le rapide lièvre, ou Tessa, la tortue patiente? Sous l'ombre paisible du vieux chêne, Léo dormait profondément. Sa respiration lente faisait bouger légèrement ses longues moustaches. Le vent soufflait doucement dans les branches, comme une berceuse naturelle. Il rêvait qu'il gagnait la course, porté en triomphe par les autres animaux. Dans son rêve, la tortue n'était même pas arrivée à la moitié du chemin. Léo riait dans son sommeil. Il ne se doutait pas que, pendant ce temps, Tessa avançait, lentement mais sûrement. Tessa ne regardait ni à droite ni à gauche. Chaque pas la rapprochait de la ligne d'arrivée. Le chemin était long et parfois rocailleux, mais elle ne s'arrêtait jamais. Les autres animaux suivaient à son parcours avec étonnement. Le hibou, du haut d'un arbre, dit calmement « Regardez bien, ce n'est pas toujours le plus rapide qui gagne. » Le hérisson, lui, murmurait « Je croyais que c'était une blague, cette course. » Mais elle continue sans s'arrêter. Plus loin, un écureuil curieux descendit d'une branche pour chuchoter à la tortue. « Tessa, tu veux t'arrêter un peu? Tu dois être fatiguée. » Mais Tessa répondit doucement, sans ralentir. « Merci, petit ami. Mais chaque minute compte. Si je m'arrête, je pourrais perdre. » L'écureuil écarquilla les yeux, impressionné. Il sauta aussitôt d'arbre en arbre pour aller voir si Léo approchait. Mais Léo dormait encore. Soudain, une goutte de rosée, tombée d'une feuille, vint chatouiller son nez. Il remua un peu, puis ouvrit un œil. « Quelle belle sieste !» dit-il en s'étirant longuement. « Je vais terminer cette course en 2 bonds. » Il se leva, confiant, et regarda le chemin derrière lui. « Elle ne doit même pas avoir atteint le grand rocher, » pensa-t-il en riant. Mais au loin, il aperçut une forme familière. Quelque chose de rond, avec une carapace verte, qui avançait doucement. Ses yeux s'agrandirent. « Non, ce n'est pas possible, » murmura-t-il. « La tortue est devant moi. » Pris de panique, Léo bondit d'un coup. Il courut à toute vitesse, plus vite que jamais. Les arbres passaient en flèche, le vent sifflait à ses oreilles. Mais plus il avançait, plus il voyait la ligne d'arrivée se rapprocher, et la tortue aussi. Elle était tout près de la fin.
Les animaux s'étaient déjà regroupés autour de l'arrivée. Ils criaient, sautaient et tapèrent des pattes. « Tessa, Tessa, elle y est presque !» Le cœur de Léo battait fort. Il accéléra encore. Mais chaque seconde comptait, et il sentait qu'il n'en avait plus assez. Léo bondissait à toute vitesse, le cœur battant à tout rompre. Il ne voulait pas croire ce qu'il voyait. Tessa, la tortue, était si proche de la ligne d'arrivée. Comment était-ce possible? Lui, le lièvre rapide, avait-il vraiment laissé une tortue le dépasser? Autour de la clairière, les animaux étaient en émoi. Certains criaient son nom, d'autres applaudissaient silencieusement, émerveillés par la détermination de la tortue. « Allez, Tessa !» lançait la petite souris, sautillant sur place. « Tu peux y arriver !» La tortue ne regardait ni les cris, ni les encouragements. Elle avait les yeux fixés sur le bout du chemin. Chaque pas était mesuré, calme mais sûr. Léo se lança dans un dernier effort, bondissant de toutes ses forces. Mais le sol semblait ralentir ses pattes fatiguées. Son souffle était court, et il sentait le poids de la fatigue dans ses muscles. Juste au moment où Léo allait dépasser la tortue, elle posa une patte ferme sur la ligne d'arrivée. Un silence stupéfait envahit la clairière, suivi d'un tonnerre d'applaudissements. Tessa avait gagné. Elle leva lentement la tête et regarda Léo avec un doux sourire. « Tu as couru vite, Léo !» dit-elle doucement. « Mais moi, j'ai avancé sans jamais m'arrêter. » Léo haletait, le regard baissé. « J'ai été trop sûr de moi », avoua-t-il avec humilité. « J'ai cru que la vitesse suffisait, mais j'ai oublié qu'il faut aussi de la patience et de la persévérance. » Les animaux s'approchèrent tous pour féliciter la tortue. Le corbeau s'écria « Voilà une belle leçon pour nous tous !» La tortue sourit, heureuse mais modeste. N'oubliez jamais que chaque effort compte, même quand on avance lentement. Léo se releva et tendit la patte à Tessa. « Merci pour cette course, ami tortue. Tu m'as appris quelque chose d'important. » Les deux se serrèrent la patte, tandis que le soleil commençait à descendre derrière les arbres, illuminant la clairière d'une lumière dorée. Ce jour-là, dans la forêt, tous les animaux se souvinrent que la patience et la persévérance peuvent triompher de l'arrogance et de la précipitation. Et ainsi s'achève l'histoire du lièvre et de la tortue. Moralité. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. La lenteur et la constance peuvent souvent mener plus loin que la rapidité et l'arrogance. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!